ba chairde, as báilteisteach inniu a rís ag na bhfíseán Ceardaíochta. Tásúlam go bhfuil lá go Padraig sa mbaile as go se beľú go cúineáil sábhailte. I ngé rinnemuid seánín an coinín a chuinniu tá muid a go lip lé le cíál Marla. Siod Marla an near na maithín I seo tintas plúr rudbe go rá bia agus beidir gal hartar nó cream tartar I Marla. Mestúil se banán aige. Now tastó beidir cúna ó bháma nó ó iade nó duine fásta bhfuil sa mbaile. Ach tríal imeacha agus mat se begéire seol cuppa petarám Facebook glór an ghaol. Má tá tám agaí, má tá cad agaí únite ó bhfuir dismóí nó an duine fásta tá sa mbaile. Dá cinál dearú go chuil me ar an cáinseo ach is féidir líad aon dá bibeo a chuir teir, te sin súsaí péin. Fanluing agus bais a go héin in isise gechaí le seo dhéanamh. Leis an Marla seo dhéanamh tastó na hábhaid seo web. Tastó míis le spúnóid amad. Tastó isce te. Tastó ola cócaireacht ach níl ach as spúnóid go tastal as spúnóid góir. Tastó dá stói a bheith stúnanúsad le bia nó dá bia scuma gan dá. Tastó á chupan plúr le chupan salan as tastó á spúnóid góir go geall tartar. Sin cream of tartar I Marla á spúnóid góir ó sin. I chéad chéin, dúirt an á chupan gon flúr isteach sa míis. An sin dúirt an salan agus inis an gael nó geall tartar tastó á spúnóid ó seohait, á spúnóid mhóra. Cream of tartar I Marla. Inis másc an teire me lug le chéile. Inis dúirt isteach an ola cócaireachta a ríist á spúnóid glór as más carta nó te sin más go isteach go maithagaí dúirt cuid gon dá bia isteach san grúsca leis an uisce. Tastó timpeall á chupan isce te web agus dúirt rint má ó seo isteach tá má gúsa dá deara go neo. De réad a chéile dúirt isteach an uisce leis an dá. Má bhíonn se ró leach cosú le seo, is féidir gráinéide plúr a chur isteach le siúmú suas. Maicin sib a se níos éasca le naibbriú leis. Cúineoirí a bhasca go bhfeice sib cro ar a gcuiseáid. Gus le cácha. Now, by earn at once a machad a maward.
Tá sib rudbeh plúr a chuid dromchla gláán ag sin an meascán a chóirt amach ón míis. Rudbeh plúr ríist a chuid a bhhar agus anis tarn a bhaint cinachas le cách ar bhealacha. Siad an mó nó an gníomh is tábhachtaí seo tarn a rúbalta isteach ar a chéile go drumó se amach agus go stoppa se a bheith cinál a grámú go chuileadh. Nuair atá measc an ré, ní mhór a stóráil I muscalón nó áiticíns nach bhfuil éar a go leige. Máide an measc an seo thuaireann is mí, agus má écinn sib a tíocht ó chéile tá sé ná má chaamach nó fá ré leis nó a chuir san ionad a chóirsa le mudaoine meas, agus cáin eile dhéanamh. Gur míle mágaid as bheith breanúir níine, le bhfíseán eilinn a ríist máirechain.